block-ni president, aro former Deputy CEM, Garo Hills Autonomous District Council, Pa Dolly K Sangma, dingtang dingtang gadango party-ko dilenggipa pilak party-ni leader-rang, songko nokko dilenggipa nokmarang, sordarrang, loskorrang, mondoliko dilenggipa pamong, reverend-rang, catechist-rang, aro dingtangmancha ia nambegipa meeting-o dingtang dingtang gittim aro polling station-oni sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang, aro angni pilak ka·sara ripengrang. Ia nambegipa sal aro nambegipa somaina anga dingtangmancha Nokgipa Isolko mitelchengna anga kusi ong·a. Na·simang sakantichikon anga kemakoba me·chengna namnika. Maina anga somai gita sokbana man·jaha. Na·simang sakantin uia, anga chopper-o re·baanichim. Indiba weather-rang namjani a·sel chopper-o re·bana man·jae by road anga re·bana nangskaha. Unigimin somai gita anga sokbana man·jajok. Jeba ong·bo, na·simang chakchikgija da·alo ia meeting-ona sokbaha aro chakchikgija kanta 2 late ong·oba na·simang sengaha. Iana dingtangmancha anga gisik ka·tong gimikchin na·simang sakantikon anga mitelchengna kusi ong·a. Ripengrang, na·simang sakantin uia, bang·gija sal somaini gisepo an·chingo election ong·taigen. Aro ia election-o an·ching changsatai an·ching MLA-ko seokna nangtaienga. Aro gitalgipa an·chingni sorkariko an·ching rikpilna da·alo nanggen. Aro ia election an·ching sakantinan namen gamchatbegipa election ong·a. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo na·simang sakantin uia, NPP party ge·dok dolrangko ra·e dal·begipa chinga ramarangko tarie on·aha. Da·alo PMGSY-ko na·simang niatbo, PMGSY-o 2003 bilsioni 2017 bilsiona total 700 kilometer-ni ramarangko taria Meghalaya government. Dingtang dingtang sorkarirang. Uni ortode ia bilsi 15-ni gisepo 700 kilometer. Indiba ia NPP led government bilsi 3-ni gisepo 2000 kilometer-ni PMGSY-ni ramarangko chinga tarie on·aha. An·chingni pipe-rangko, ringani chirangko, dingtang dingtang gittimrangna, songrangna, re·anggipa bilsi 45-ni gisepo 4000 nokdangrangna pipe-rangko teke chirangko supply ka·e on·achim. Re·anggipa 45 bilsio. Indiba ia NPP government bilsi 3-ni gisepon 3,00,000 nokdangrangna chinga pipe-rangko teke, tanki-rangko rike, chinga da·alo water supply scheme-rangko chinga bang·a gittimrangona aro biaprangona sokataha. Iako aganon chinga pilakko dingtangatna man·aha ine aganjaenga. Pilak gittimrangona chinga ringani chirangko on·na man·aha ine aganjaenga. Kamrang bang·kuenga. Mikkangchiba bang·a gittimrangnan, bang·a songrangnan ramarangko nangkuenga. Ringani chirangko chinga supply ka·na nangkuenga. Indiba je kamrangkon ia re·anggipa bilsi gittamni gisepo an·ching Meghalaya state-o nikna man·aha, ia re·anggipa bilsi 45-o dakgipa development-ko an·ching nikjaha. Aro ian an·chingna namen kusi ong·ani aro rasong chaaniba ong·a. Aro iani a·selba da·alo Meghalaya sorkarini kamrangko nike, India sorkarini dingtang dingtang department-rang, ministry-rang da·alo Meghalaya government-ko mitele, da·alo dingtang dingtang an·chingna certificate-rangko on·e, an·chingna award-rangko on·pilenga. Maina Meghalayani kam aro Meghalayani implementation ia dingtang dingtang scheme-rango gipin state-rangna baten Meghalayani kamrang nambatenga ine da·alo India sorkarian sakkiko on·enga. Unigimin ia dakgipa dingtanganiko an·ching re·anggipa bilsi gittam, bilsi bongani gisepo an·ching Meghalaya state-o nikna man·aha. Aro ia dakgipa dingtanganiko da·alo nikna man·ani a·sel da·alo political scenario ba politics-ba dingtangna a·bachengaha. Bang·a chingni political leader-rang, dingtang dingtang political party-ni manderang, jerangan re·anggipa somairango dingtang dingtang political party-rangna support ka·achim, da·alo NPP government ba NPP party-ni jat a·songna kakket ong·e kam ka·aniko nike, ia development-rangko nike, hai an·chingba ia namgipa, ia bilakgipa aro kam ka·enggipa party baksa an·chingba bakrimna ine chanchie, da·alo dingtang dingtang MLA-rang aro candidate-rang aro leader-rang da·alo an·chingni party-na support ka·engaha. Maina kusi ong·a. Una anga dingtangmancha ia cholko ra·e na·simangni MLA-koba anga mitelna sika. Da·alo bia NPP party-ni aro government-ni kam ka·aniko bia an·tang mikrontangchi bia nikaha. Bia re·anggipa government-rang baksaba bia kam ka·na cholko man·aha. Badia government-ni somoio sawa nambate kam ka·a, ia pilakko bia personally bia nina man·aha. Aro ia pilak development-ni kamrangko nike, mikkangchi angni manderangna, mikkangchi angni area-na, aro Garo Hills aro Meghalaya state-na an·ching namgipa development-ko ra·bana sikode, an·chingde NPP party baksa ku·mongna nanggen ine bia bini manderang baksa, bini leader-rang baksa meeting-e, bisong da·alo NPP party-o join ka·e, da·alo na·simangni MLA NPP-ni candidate ong·e chakatenga. Unigimin ripengrang, da·alo Meghalaya state gimikon balwarang namen dingtangenga. Manderang namen kusi ong·enga aro ka·dongenga. Ian pakba NPP-ni sorkarian ong·pilaigen ine manderang da·alo kusi ong·enga. Unigimin an·chingba Mendi area-ni manderangkoba anga mol·molna sika. An·ching sakantian development-ko man·na, dingtanganiko an·ching ra·bana, an·ching vote-rangko on·ronga. Unigimin badia dol, badia candidate, badia party da·alo sorkariko rikgen, aro badia party baksa ku·monge Mendipathar area-na development-ko ra·bana man·gen, ia miksonganio na·simang ia election-o vote-rangko on·na nanggen ine anga ku·mongna sika. Minggipin, na·simang sakantin uia, ia re·anggipa bilsi bongani gisepo an·ching bang·a dingtanganiko an·ching nikna man·aha. An·chingni Garo Hills namen disturb ong·gipa biap ge·sa ong·achim. Salantin an·ching sakoba kidnap ka·jokna, sanaba extortion note-ko siatjokna, banoba maiba encounter-o sakoba goe galjokna ine an·ching re·anggipa bilsirango knasmaiachim. Mamung saloba ia group-rangko okame, iarangara maiko mikchongenga, iarangkoba changsaba golpo ka·grika dongjachim. Joljol police force-ko ra·bae ia dingtang dingtang group-rangko bon ka·na force-ko nangaode silaichiba gulichiba control ka·e kamrangko ka·achim. Aro iani a·sel bang·a an·chingni chadamberang re·anggipa somairango janggi galna nangaha. Indiba ia NPP government, chinga mamung saloba force-ko chinga jakkalja. NGO-rang haida chingni kam ka·anirangko banoba ong·nikjaha. Ba maiba point-o agree ka·jaoba, banoba strike ka·oba, chinga mamung saloba police-rangko iarangko goe galbo ine chinga order-ko on·ja. Maina sawa iarangara? Ia NGO-ko dilgiparangba an·chingni jonggipa nogiparangan. An·chingni demechik, an·chingni depanterangan. Unigimin hai an·ching bisongni aganakoba knae nina. Aro namgipa discussion-o an·ching maidake resolve ka·na man·gen, hai an·ching golpoeming resolve ka·e nina. Government-ni maiba decision-rang correct ong·jaode, an·ching chanchitaigen. Nanga ong·ode uko nipilateming, an·ching gipin decision-koba ra·na man·aigen. Indiba an·ching namgipa miksonganio tomtome pilak manderangko rimbite discuss ka·e, ku·monge, agangrike, an·ching ia problem-ko solve ka·na nanga ine chinga re·anggipa bilsi 5-ni gisepo chinga kamrangko ka·jok. Aro iani a·selba Meghalaya state-o aro Garo Hills-o an·ching tomtomaniko an·ching nikna man·aha. Bang·a situation-rango dakgipa obosta ong·a. Na·simang nipilatbo, na·simang gisik ra·aigen. Ia government namen chakchike, patient ong·e, an·chingni chadamberangni aganako knachake, public-ni aganako knachake, golpogrikesa chinga situation-rangko solve ka·a. Unigimin ia government-ni aro party-ni chanchiani aro kam ka·ani re·anggipa gitcham government-rangoni namen dingtanga. Chinga namgipa miksonganio ia sorkariko chinga chalaina sika. Mamung saloba chinga an·chi pari ong·ate chinga problem-ko solve ka·na sikgipa chingni party ba chingni government-ni chanchiani ong·ja. Aro iarangni a·sel, da·alo Meghalaya state-o bang·a manderang ia NPP party-ko kusi ong·e da·alo ra·chakenga. Da·sio chinga Resubelparao chinga meeting damsao saksa group-ni, NGO group-ni mandeni aganako anga knaengachim. Bini agano bia NPP party-ko bia mitele agana. Anga darangba party-na support ka·gipa mande ong·ja, angade NGO-nisa ine agana bia. Indiba ia NPP party-ni kam ka·ani style namen dingtanga. Ia NPP-ni dilgiparang namen humble ong·a. Public-na ka·saa police-rangko ra·e, army-rangko ra·e, bilko mesoke, guliko, silaiko mesoke, kenate sason ka·gipa ong·ja, indiba ka·sae manderangko name jakkale sason ka·gipa ia NPP government ong·a, ine bia da·sio aganengachim. Anga mitela. Aro ian ong·bebea ripengrang. Maina an·ching mamung saloba kenatachi, bilko mesokachi, an·ching mamung saloba a·songko name rikna man·jawa aro name chalaina man·jawa. Indiba Nokgipa Isolo pangchakesa, public-ko mikkango donesa, aro public-na ka·saesa, an·ching namgipa a·songko an·ching rikna man·gen, namgipa sorkariko an·ching chalaina man·gen, aro Meghalaya state-ko an·ching dingtangatna man·gen, ine chinga bebe ra·a. Unigimin ripengrang, anga bang·e somoiko ra·jawa. Ia meeting-ko matchote anga da·alo Turachi re·angpilna nanggen. Turaoba program-rang bang·kuenga. Maina anga an·tangba candidate ong·a. Candidate ong·ani gimin anga an·tangba angni area-koba anga nirokna nanggen. Uni gimin anga ia meeting matchote joljol anga Turachi re·angaigen, re·angpilgen. Uni gimin anga bang·e somaiko ra·jawaha. Indiba changsatai anga na·simang sakantiko anga mitelna sika. Na·simang sakantian da·alo an·tangtangni gamchatbegipa somairangko on·e da·alo ia meeting-ona na·simang re·baha aro meeting-o dongpaha. Una anga na·simang sakantikon candidate-ni palo aro party-ni palo anga mitelna sika. Da·alo Mendipathar constituency namen ge·sa niksenggipa constituency ong·a ine anga bebe ra·a. Maina Meghalaya state gimikon ian an·chingni ge·sa mangmang da·alo railway station an·chingni Mendipathar area-o ong·a. Uni gimin da·alo ia dal·begipa development-ko mikkangchi an·ching mai dake nambate an·ching jakkale dingtang dingtang an·ching development-ni kamrangko an·ching ia area-ni namgnina, iano donggipa an·chingni chadamberangna namgipa janggi tangani cholrangko an·ching bikotna mai dake an·ching kam ka·na man·gen. An·ching iarangko an·ching name chanchina nangenga. Aro mikkangchi anga bebe ra·a, namgipa, dilgipa baksa, na·simangni MLA baksa ku·monge, chinga Meghalaya government-ni through dingtang dingtang dal·dalgipa overall industrial development-rangko chinga ra·bana man·gen ine ka·dongsoani donga ripengrang. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo chinga bang·a development-rangko on·na sikoba, communication gap-ni a·sel, ruling opposition-ni politics-ni a·selba Mendipathar area-o bang·a development-rangko ra·bana sikoba chinga man·jaha. Cholrangko chinga man·jajok. Indiba na·simang nikna man·gen, jensalo ia communication gap-ko chinga komiataha, apsan kam ka·na chinga a·bachengaha, jadok bilsisani gisepon bang·a development-rangkon, jekon haida re·anggipa bilsi 4-o man·jachim, ia development-rangko chinga ia jadok ba bilsisani gisepon chinga kra gitan Mendipathar constituency-na college ong·jamaina, da·alo People's College-ko chinga North Garo Hills-o ian Mendipathar College-na chinga on·aha. Na·simangni rama jal·ang ong·jamaina, da·alo Focus aro Focus Plus ong·jamaina. Anga bebe ra·a bang·a an·chingni ma·giparang aro member-rang ia Focus Plus-ko man·aha. Aro jerangan man·kuja, na·simang jajrengna nangjawa. Maina 3 lakh nokdangrang da·alo iako man·jok. Uni gimin pilak nokdangrangan, jerangan da·alo MGNREGS card-rang dongachim, na·simang ia scheme-ko man·na kraa. Uni gimin registration-rangko matchotani ja·mano ia tangka paisarangko chinga na·simangna, na·simangni bank account-rango chipate on·gen. Ia chingni Mendipathar area-oba sak 3000 ba sak 4000 member-rangde man·tokaha. Aro jerangan man·kujachim, na·simang jajrengna nangjawa, na·simangba man·aigen. Aro iade loan ong·jane, loan ong·ja. Uni gimin iako na·simang chotpilna nangjawa. Aro dal·batgipa point-ara ia scheme-ko, ia NPP sorkari chinga bilsiantian iako dakna miksongenga. Uni ortode je member-rangan Focus aro Focus Plus-ni member-rang ong·a, na·simang sakantian 5000-ko na·simangni group-ni account-o member-rangko hisape chong·motan sak 10 member ong·ode, 5000, 5000 dake, 55000-ko na·simangni group-ni account-o chinga chipatgen. Aro ia apsan member-rangan personal account-oba 5000-ko man·gen. Uni ortode bilsiantian pilak member-rangan 10000 tangka paisarangko member sakprakko ia NPP government chinga on·na miksongenga. Uni gimin mikkangchiba ka·dongsoani donga, aro mikkangchiba na·simang ia scheme-ni benefit-ko man·gen ine ia somaini bako anga aganna kusi ong·a. Iana agreba bang·a scheme-rang aro development-ni program-rang dongachim, pilakko janapode bilongen somairang nanggen. Uni gimin anga iarangkode aganjawaha. Indiba anga bebe ra·a na·simang sakantian an·chingni chadamberangna scheme donggipako na·simang ma·sia, YESS Meghalaya program, an·chingni wak bi·sa aro do·orangko sualgipa chingni program donga, Progress program. Iarangkoba chinga mikkangchiba dakangkugen aro dingtang dingtang beneficiary-rangna chinga iarangkoba sualkugen ine anga ia somaini bako agana kusi ong·a. An·chingni self help group, IVCS group-rangni through NRLM aro VO-ni funds-rang bang·a. Iarangkoba mikkangchi dingtang dingtang group-rangko organize ka·eming chinga kamrangko ka·gen. Cooperative society-rangkoba chinga bang·en tariaha aro iarangnaba chinga bang·en dakchakaniko on·enga. Mikkangchiba aro bang·bate chingni kam ka·ani aro dakchakani chingni miksonganirang donga. Uni gimin ripengrang, an·ching sakantian kusi ong·na, sakantian an·ching ku·mongna, ia re·baenggipa election an·chingna namen gamchata. Ia election-o an·ching ruling party baksa an·ching kam ka·na, ruling party-ni candidate Pa Marthon J Sangmana an·ching kitapni noksao an·ching vote-rangko on·e, hai an·ching biko cheatna aro namgipa aro bilakgipa an·chingni NPP sorkariko an·ching riktaina ine ia somaini bako na·simang sakantikon ku·monge, na·simang sakantikon ia meeting-ona re·baanina changsatai mitele angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, Meghalaya State, A·chik A·song aro NPP party tangbangchina. Pilakkon mitela.